Aliw ti dakes sabiyan, ngimawan bigsak ko Diyos ang mga rami. Kinakaboy rik na, di kanayon nga agari kanya. Adun nalulwan, tinagarubos, tay daton na pudno to'y biyak. Magserbi mang tungkal pagkayatan, ngimawan mabalin na, no awan di spiritum kanya. Tanuwawan ka ako, asang girto'y biyag ko, awan mabalinak, nalupoy to'y ringnak, di mo kat paidam, dakkel nga ayat mo, to'y gumaw gawawa, unay nga anak mo, mailiwag tunay, amang rignat sagit mo, amang tetibang arkin ragsak to'y puso. Alaway, nagyaman tayo kakabsat iti daytang kanta manen ket no, dati Bibliayo kahit kung nga makipaglukat iti libro iti Marcos kapitulo 10 versikulo 17 aging gana iti 22 kasto iti saritain na agrubrubot ni Jesus a pumanam sa diyay idi addamay sa lalaki a nagtaray anapan ken kuana nagparintumeng iti sangwanan na ket sinaludsod na naimbag ka maestro, anya tiramidag, tapno magunod ko iti biyag nga agnanayon. Verse 18, kinuna ni Jesus, apay nga awagan nak iti naimbag. Awan iti naimbag no dilaeng iti Dios. Verse 19, amum kadi nga, amum di kiti bilbilin, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti naganakken ka. Verse 20, maestro insungbat iti tao manipod iti kinaubing ko kuna na tinungpal ko amin dagitoy nga bilbilin. Minatmatan ni Jesus asi ayat ket kinuna na kenkwana adda maysa a pagkurangam. Inka ilako iti amin sa nikwam samo ited iti paglakwam kadagiti napanglaw ket addanto iti kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na umay ka sumurot ka kanya. Idi nangeg daytoy limmiday iti rupa na iti lalaki kit sila ladingit apimanaw agsipod ta nakabakbak ng unay. Well, madaydayaw iti apo iti dayto nga gundaway kadagito isa sa unang intay binasa kakabsat kahit ko lang ikan iti titulo na dayto nga panakisarita kada umay ka akasya asino ka ngem agawid ka pumanaw ka nga nabalbaliwan. Well, again, gyaman tayo kada iti sasao iti apo nga intay binasa. At iti may isang lalaki. Yeah, may isang lalaki nga imbes nga imasidag actually imasidag kini Apo Jesus ket dinamag na no anya ti naimbaga banba nagaramiden na tapno ti kasta magunod na nga biyag nga agnanayon. Iti kunana, iti kinapudno kabsat awan iti anyaman nga imbang nga banag nga mabalin nga mangtulong kada tayo tapno magunod tayo iti biyang agnanayon kuna na ket adto iti maysa nga tao kakabsat nga aglolong iti panakaisalakan nga iti paggarot na iti paggarot na kata naramid na aminan nga paganurutan nga bilin tapno ti kasta magunod na iti biyang agnanayon ket may nga baro nga nabaknang nga tao addang sikikita kadagiti nareligyosan nga aramid
Si kikita iso na kadagiti manursuro sa pula na itibiyag agnanayon. Na imbag tar aramiden, adang si pipinget nga agsapsapol. Kasla nakasagana ngay. Nga agdingeg kadagiti sursuro. Kasla mabalinan nga agbalin ko mga disipulos ni Apo Jesus. Yangan nganin nga makapasa nga sumurot kina Jesus kaputa, kunana manipod pa iti kinaubing ko. Manipod pa iti kinaubing ko kat sinurot ko amin dagiti nga bilbilinan. Ngem adda iti nakalidlid daang nakakalungkot nga panagmudo iti pakaistoryahan na. Maysa nga kalalagip nga pasamak iti biyag ni Jesus. Adda nga adda iti nga agsagsagana ni Apo Jesus nga mapanon Jerusalem tapno lipasen na ti adda nga panggap na. Ngam sinabat isu na daytoy nga nabaknang nga lalaki. Nagparintumang iti sa kaanan na ket kas minatmatan ni Jesus nakita na kenkwana iti potential kuma, nakita na iti promise, iti commitment nga mabalin nga aramiden na kuma. Well, agyaman tayo, taadda ti makita ni Jesus kadagiti banbanag nga adda kada tayo, nga saan nga makita iti sa bali. Amuna dagiti pagkapuyan tayo, amuna dagiti pagkurangan tayo, amuna dagiti nagkamalian tayo, amuna dagiti panaginkukuna tayo. Amuna dagiti kababalin tayo, amuna amin nga panagtigtignay tayo. Kung nananggaro iti may isang kanta, He saw the best in me when everyone else around could only see the worst in me. Kakabsat, isarding tayon. Nga i-degrade dagitoy tattao iti aglawlaw tayo. Nga iti panagkita tayo, kat nadaldalos tayo ng isuda. Nalalaing tayo when isuda. Nalalaing tayo nga ng isuda, napigpigsa tayo ng isuda, palubusan tayo, nga agtignay iti espiritu, iti Apo kada tayo, ket makita tayo iti naduma-duma nga potential, naduma-duma nga kababalin. No siya asino da, ken anyaman iti mabalin nga aramidin da iti Apo kadakwada, aramidin ti Apo kadakwada. Amoy kakabsat, dahil nga nabaknang nga lalaki, mabalin nga namnamain na, ekspektaran na nga kuna ni Jesus, nakasingsingpot daytoy nga nabaknang nga lalaki. Isunakat na imbag, isunakat na natanok, isunakat na baknang. Ngayon, haan nga kasi dito imbagan ni Apo Jesus kenkwana. Inawat isuna ni Jesus. Ayatin isuna ni Jesus. Kabsat, umasidig tayo laeng kina Jesus, akas siya asino tayo. Saan nga napatig no siya asino tayo nga umasidig kenkwana? Dudikit din, noan niya, iti nagbalbaliwan tayo, iti imasidig tayo kini Jesus. Mabaling nga pa nga napanunot mo, awanan iti sa pulan tayo, nga awanan iti sa pulan dahito nga nabak ng gapu, tanabak ng garod, magatang na amin, maramid na amin. Kat mabaling nga kasla, apalan tayo pa iso, nagsipod ta iti kinaubing na ko na adda amin nun kenkwana. Kat mabaling nga kas mangidadaulo, mabaling nga mangidaulo dahito nga lalaki, nangag na iti panursuro ni Jesus maipapan iti biyag nga agnanayon. Kat kasla na nakaharit isuna, na curious siguro kanya na biyag nga agnanayon kahit kumanti maadaan ti kasta. Mabaling kasi iti sarita na dati nga lalaki. Nga mamuya ka dakabsat, anyaman ti adang kasasaad mo yung iti dati nga panagbiag. Dumteng iti tiyempo nga umasidig tayo, kumamang tayo kina Jesus. Iti dati nga gundaway kat napigsa ka. Isi-spend mo, iti panagbiag mo ti hanga pag-iso. Nakaladladingit laeng no kanagidya ngay sa bali iti pang usaranda iti biyagda. Numatay tayo kasi nga iti rason kasi awan iti handang kitaan iti masakbayan. Ket mabalin saan mo pay kabasat nga napadasan daytoy nga ibagbak ta tayo biyag nga agnanayon. Kaya mamatiak nga adanto iti tiyempo nga saan mo nga mauray iti oras, hanon mauray iti minuto, saan mo nga mauray iti bulan, o saan mo nga lipasan pa iti maisang segundo ket tumaray ka kini Jesus nga masidig ka. Iti naduma nga min kakabsat na no nagpigsa tayo, yan gawaw. Inton agrigat tayo kat Diyos amin. Iso na duma, aglong kinyam ni Apo Diyos, mapadas ka nga talaga. Taurain na nga talagang agramid ti pamuspusan, aging gana umasidig tayo kayong kuwana. Numan pa'y kasla, adda aminan ka na ito kakabsat nga lalaki mo, nakita nakin ang muna ni Jesus, nga adda iti awan kayong kuwana. Aduan isuna iti kinabaknang, ngam adu iti pagkurangan na, napnap do iti panagbiag na, ngam awan na kaisiskan dagit no, kayong kuwana.
Aya natalgad iti na pinansyalan nga panagbiag na nga bankrupt mo't nga kabsat. Tin espirituan nga panagbiag na. Kumusta ti addang kasasaad mo itang kanito ayat nga kabsat. Anya ti addaken ka nga saan na nga mabalin nga penken iti adda nga panakawaw nga rikliknam. Well, awisin ka iti daytoy nga kanito kabsat nga umasdig ka kini Apo tayo nga Jesus. Kabsat ay ayatin na tayo. Ken anyaman nga kasasaad tayo, sikikita isuna ka na tayo. Ket kabailan na tayo nga ipaayan iti biyag. Biyag nga agnanayon. Nga isu iti kurang iti daytoy nga lalaki. Nakaladladingit laeng. Nga iti imbaganan ni Apo Jesus iti daytoy nga lalaki. Ilakom dayto sa nikwam ket itid mo kadagiti na panglaw. Anyan nga ladingit na. Yakit nang sa una patpateg. Dati may isang nga banag na patpateg ken kuana. Nga na pimanaw nga nagladingit dayto nga tao ket syempre nang nagunod iti panakaisalakan. Well, adang mo dagiti kondisyon no dadto makanatayo. Aya ikatum dayta nga kababalin mo ket sumango ka kanyak. Ikatum dayta nga bisyong ikatum dayta nga lapad ti panagserbi tapno di kasta magunod tayo ti panakaisalakan. Mabalin ayat nga kabsat. Aglablabas ka iti kanito nga nadagsen nga kapadasan iti panagbiag mo. Well, awisin ka. Anyam man dito nga dagsen nga paglaslasatam ayat nga absat. Anyam man dito nga problema mamatiak nga iti dito nga gundaway awan iti tao. Aya awan iti tao nga awan iti dadagsen na when awan iti problema na. Ket syempre no dati problema na dadagsen kaya tayo nga mawayawayaan. Ket awan ti sabali nga mabaling nga mangwayawaya ka dataya. No di ket isu dayta panangiyas digter ti Apo. Awisin ka nga umasdig kin Jesus. Mabaling nga adan ka itinadagsen nga sakit. Mabaling nga nadagsen nga problema may papanti pamilya. Iti trabahom, iti pagtrabahom. Awan ti sa balik kabsat nga arabidin tayo iti dito nga gundaway. Nudi umasdig tayo iti Apo. Mabaling nagsagsagaba ka iti ladingit iti dito nga kanito. Umasdig ka kin Jesus. Mabalin ka kabsat nga agladladingit kagapot niya paspasamak. Iti aglawlaw mo na paspasamak iti personal mo. Umasadag ka iti Diyos. Anyaman ti agdang kasasaad mo ita. Kabsat urahin na ka. Urahin na ka ni Jesus. Nga umasadag keng kuana. Palubusan magting na iti biyag mo iti dito nga kanito. Ay ayatin na ka. Ay ayatin na. Kat iti tunggal may sa kadatay kakabsat. Ay ayatin na iti Diyos. Urahin na ka. Urahin na, adda nga kanayon kakabsat, nga agururay iti panakaisalakan. Agururay nga ipay na kinyata iti panakaisalakan. Nung pa'y hanmot nga mabalin nga iti ti Apo dayta, nga panakaisalakan, no hantay yung inawat isuna. Aya, hantay yung mat nga agree, o hantay yung mat nga desidido, nga umawat ken pastor ken iti biyag tayo. Masapol kakabsat, umuna nga kitain tayo, agbabawi tayo. Aya, agbabawi tayo, awisin tayo nga makipagtaang iti biyag tayo. Awan iti kasayaatan, awan iti kapintasan iti dayto nga gundaway kakabsat. No saan nga dahi panagtaang ni Apo tayo Yesu Kristo kadag iti bibiyag tayo. Kung nagkaroon ti maminsan iti church, agbibiyag tayo nga kasla naglakan iti biyag. Kasla awan balor iti biyag. Gapo iti nakadado nga saksakit nga mapatpataor. Ay nagsalunat ito nung madandaman, nakadalit iti katre. Madamdaman, hantay nga mo, ni adagahim tirikrik na na daytoy. Hantay nga mo iti biyag kakabsat. Ngam kapintasan launay, nga isecure tayo. Kapintasan launay, nga iyangkla tayo, iti panagbiag tayo. Numpay, hanpay nga kadag ito, iti papatay tayo. When hampay nga naka-schedule, iti papatay tayo kakabsat. Hindi tayo mo. Ayan ngam kapintasan launay, nga nakasagana tayo. Hantay ko mga tultuladan. Dahil may isang nabaknang nga lalaki nga hindi dimbaganin ni Apo Jesus nga ilakom dagito nga sanikwam. Ket naladingitan. Mabalinmot nga ibagbaga na ken ni Apo Jesus iti dayto nga gundaway. Ikatam dagita bisyom. Ikatam dagita lapad tapno ti kasta maawat mo iti panakaisalakan. Awan ti kapintasan, awan iti kasayaatan nga aramidin tayo iti dayto nga gundaway kakabsat. No di pastrikan tayo ni Apo tayo Jesus iti biyag tayo. Ket ma-enjoy tayo di kung kurada nga biyag maadaan tayo ti biyag nga agnanayon at daging magbaga nga idito langitan idito langitan nga maamuan tayo nga dati biyag tayo nga agnanayon saritaan na ti Biblia nga awatan tayo kas manubot kin mangisalakan tayo
mabalbaliwan tayo. Ket agbalin tayo nga anak. Tapos agbalin tayo nga tagalangit kun man lang nga kakabsat. Uri pa dito daga no basahin daga ti Biblia tayo kakabsat. Makita tayo no tagalangit tayo wenno saan. Magunod tayo, mabalin tayo nga magunod iti panakaisalakan. Uray pa'y agbibiyag tayo dito'y nariribok nga lubong kakabsat. Kapintasan launay nga isecure tayo iti panagbiag tayo. Anyaman ti mapaspasamak, anyaman nga gundawa iti panakaala, panangala ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Ammo tayo iti papanan tayo. Madaydayaw iti Apo. Well, iti dahi nga gundawa. Dawatik man nga agtamod tayo ket agkararag tayo. Hallelujah. Apo ammom no siya sino kami. Ammom Apo Diyos na siya sino kami iti imatang mo. Ammom Apo iti pagdaldalanan mi. Ammom Apo Diyos iti pagdaldalanan iti dayto nga kabsat nga igdingdingig iti dayto nga gundaway. Mabalin nga linuktan na iti radyo na, mabalin nga agbuhay iti live streaming nga iti kayat na wenno tarigagay na ket mawayawayaan manipod kadag iti paglaslasatan na. Itdeman ipaay mo man iti bangar iti dayto nga kabsat o Apo. Dagiti dingdingig kadag sibsiba iti radyo da, dagiti kakabsat nga dagiti live streaming iti dayto nga gundaway mabalin nga dati paglaslasatan, mabalin nga nadagsen iti barukong da. Ket Apo kaskin na mapan kami ken ka ken agawid kami nga nawayawayaan, nabalbaliwan o Apo. Wayawayaan man titunggal may sa manipod iti nakabaludan nga sakit, problema wenno anyaman pay Apo Dios. Agyaman kami iti karit babaan kadag iti sasaom iti daytoy nga bigat Apo. Sikikita ka ammom iti pagkapuyan mi, ammom iti si bubuo nga biag mi Apo, ken sikikita ka iti pagturungan iti biag mi. Wen Apo gyaman kami iti bilig dagiti sasaom, iti karit dagiti sasaom, iti daytoy nga agsapa Apo. Gyaman kami manen iti daytoy Apo nga aldaw nga impaay mo na paraburan nga aldaw tapno di kasta rugyan mi dagiti banag aramidan mi nga siraragsak ken adda iti panarabay mo kada kami o Apo Dios iti agmalam. Agyaman kami o Apo, anyaman iti aramidin mi ken papanan mi Apo sika iti mangtarabay. Mangaywan kada kami aramidin nga nabalagi iti aldaw mi kararagubot ni Rod Apo dagiti amin nga mataleg nga mangtartarabay magdingdingeg ay iti agdingdingeg iti dayti nga programa nga anyaman Apo iti kasasad iti dayti nga kanito. Kararag ko Apo nga danunem man ida anyaman nga pasit iti lubong nga nakatsunin nga agdingdingeg iti dayto nga gundaway dagiti kakabsat nga addaan iti sakit iti na pisikalan nga bagbagida dawatek Apo nga iyon nat mo man ti man nakabalin nga imam ket sagidem wayawayam ida iti nagan na Apo mi Jesucristo. Paksyatom dagiti espiritu iti anyaman nga sakit nga adda kadakwada iti dayto nga gundaway Apo. Urepay ka dagiti kakabsat nga adda iti balasew iti taaw. Apo ay wanam man dagito nga kakabsat o Apo Dios. Hangko man ida Apo Dios nga mabinsa-binsar nga mainaganan Apo nga amok ken pa-check ammom iti kasasaad da. Dagito agbibuya iti live streaming iti dayto nga gundaway ket man Apong itag ay amok nga adda mo dagiti pagdaldalanan hangko mabinsa-binsar hangko ammo ngimsika Apo Dios iti makaammo. Apo ka dagitoy nga kakabsat iti agdama kasasaada. Iyuman ko man kay Apo Dios ni Sister nga Merinald Sumera, ni Sister nga Ofelia nga Gorospe, Sister nga Jennifer Caro, oripay kini Mambiron nga Pascual, kini Sister kini Sir nga Alex nga Pascual. Apog tultuloy iti panakiaddam ken panangaywan mo kadakwada. Amumod Apo Dios iti paglaslasatan ni Sister nga Rosbel nga Apostol, ni Sister nga Jinky Racal, oripay kini Sister nga Mila Cabanyero, kini Sister ko nga Josephine Uton Apo ay wanam dagitoy Apo Dios ket anyaman Apo iti tarigagay da nga mapasamak anyaman dagiti plano da iti daytoy aldaw sikaman Apo Dios iti agturay sikaman Apo Dios iti mangipaay kadakwada dagiti tarigagay da oripay o Apo iyuman ko kay kani Uncle nga Willie nga Nueva ni Sister nga Angie nga Aquino ni Jema Basug oripay kini Sister nga Angie Aquino Maribel Galam kini Ma'am nga Emmy nga Bugarin Apo Dios
Makita mo iti puso da dagitoy Apo iti panagserbida ken ka. Ang makita mo iti tarigagay da ti rason no apay Apo nga kayat da Apo Dios nga agdingig ka dagiti sasawm iti iti dayting aldang mabaling nga kayat dati mawayawayaan manipod iti anyaman nga dadagsen nga dakadakwada anyaman nga pakariribukan nga dakadakwada Apo Dios. Ori pa kini Ma'am nga Teresita Malagayo Apo, Sister nga Teresidita Alejo Apo, kini ka sister ko nga Nieda Tan, ori pa kini sister ko nga Shirley nga Salazar Blanco, Ma'am Robelinda Arok Agustin, Rodolph Ancheta, Sister Leia Cabanyero, nakikaamo Apo dagiti banag nga adda iti puso da iti daytoy nga kanito amo Apo dagiti bakbaklayen da nga dadagsen. Ket awan iti sabali nga pagkamangan mi no saan nga sikao Apo Dios. Nga amumi sinanama kami Apo nga kabailam nga sungbatan dagitoy nga araraw ken kararagdao Apo Dios. Oripay kini Sister nga Marilu nga napila Sister Malu napila kini Sister nga Merced nga Montemayor, Rosemary Abad, kini Sister nga Pinita Sulito Bunagan, Lisalina Madrid, Pastor nga Ricky Nelson nga Barit, Apo, ay wanam dagito nga kakabsat, ay wanam dagito nga adipon mo, ay wanam dagito Apo Diyos nga agserserbikin ka, ay wanam iti pamati da Apo Diyos, ihadayom ti anyaman nga sulisog Apo Diyos, iti pagdaldalanan da, iti naldaw-aldaw Apo Diyos, aramidim nga nabalegi, aramidim nga productive o Apo, uripay kini Pastor nga aming nga galam Apo Diyos, Sister Mercy, Sister nga Rose Padilla, Apo, kini Ma'am Beron Filamer de Jesus, kini brother nga Arthur nga Velasco Apo, agtultuloy iti panangaywan mo kadagiti kapsat kang runaan Apo Dios iti salon at da ilisim ti anyaman nga sakit, ilisim ti anyaman nga panakariribok, ilisim ti anyaman Apo Dios nga panakadisgrasya no dikit di Apo adda nga salsalukubam nga kang kanayon ida iti napateg nga dara mo Apo repay kini ni antingalina nga Valentin, Ma'am Robelinda Agustin, ini pastora nga Mercy Dita Magno, kini Sister nga Lina Esteban, Mitch Balinbin in Carbalang, si Kaapo sini oripay kini Jane Grace Nelmida Apo agtultuloy iti panangaywan mo kadagiti nga kabsat anyaman iti kasapulan da sabteb nga di Apo iti daytoy nga aldaw i-claim mi Apo Dios nga sika Apo Dios iti mangipaay kadagiti kasapulan da financially, spiritually, when emotion Apo sika man Apo promise mo dayta na kami baybayan Apo nga ipaay mo dagiti kasapulan mi iti naldaw-aldaw uripay kini Sister nga Lily nga dawagi Apo, Sister Mary Jane del Rosario Imos, oripay kini Brother Milbert agkawili kadagiti amin nga dumdum nga kadagisibsiba iti radyo da Apo Dios anyaman hangkuman nga mabinsa-binsar hangkuman nga ammo Apo Dios iti paglaslasatan da ngem ikamang kuman ken ka Apo iti tunggal maysa nga makipagkarkararag kada kami iti daytoy nga aldaw iti daytoy nga gundawa kadagisibsiba iti radyo da Apo ay wanam tulungam kadi ida Apo Dios madaydayaw ka kadagiti daan iti parikot maipapan iti pamilyada, anak, amawin o adan, ti saan nga nasayat nga relasyon da Apo ti pagtangan, anyaman nga klase ti parikot iti daytoy nga aldaw, Apo idatagmi amin ken ka, sika Apo, sika ti mabalin ken amumi nga mangkabael nga mangwayawayangin mangipaay iti solusyon dagita nga dadagsan dagiti pampamilya Apo kararag kumat dagiti kakabsat gaglablabas ti adu nga banbantay iti panagbiagda dagiti buibu kadagiti adda nga agdingdingeg kadagsibsiba iti radyo da saan mi man nga maimanaganan ida Apo nga amum dagito nga sididingeg nga kasapulan iti panangidalan ken panangsagid mo Apo iti biagda addaman Apo Dios iti andaan nang amo ti aramiden na no mapanditoy mo no mapanditoy agdisya Apo sikaman iti mangidalan ken kuana Apo Dios sikaman ti agaramid tulungam nga agaramid iti major decision Apo tapno tigas na tulungam ida idalan mo dagiti nga kabsat ipayam Apo ti tal na ti panunot da kastamot nga mariknada Apo iti presensyam ti anyaman nga desisyon nga aramiden da Apo tulungam Apo nga agdecide da iti nga kabsat Apo ket Apo itantanok da ka idaydayaw da ka gaputa awan iti sabali nga mabalin nga mangkabael nga mangtulong kada kami kadagiti dadagsen mi dagiti problema mi wenno anapay nga sangsangon mi no saan nga sikakang runaan Apo Dios nga sikalaeng iti mabaling nga mangipaay iti pannakaisalakan iti tunggal maysa kami iti daytoy nga aldaw aramidem nga productive aramidem nga nabalay gi Apo Dios iti daytoy nga aldaw mi Apo ket kumamang kami
iti anyaman, den mi Apo, ikumit mi anyaman, basit man no dakkel nga plano mi iti dating aldaw, gapo ta bigbigen mi nga awan ti panagbalay gimi, no awan ka Apo nga mang tartarabay kada kami, ay ayaten da ka Apo Dios, ay ayaten da ka, ket Apo Dios, sika iti tumulong mga iwan, ken mang tarabay kada kami ti Espiritu Santo Apo, isu ti mang salukob kada kami iti dating aldaw, kadagiti da sibsibay ti radyo da ti live streaming Apo Dios, ken ka ikamang ko ken ka amin nga Apo Dios, ori pa kadagiti agdingig tupay Apo iti dating nga programa, madaydayaw ka itantanok da ka Apo, agyamang kami iti adu nga kinamatalik mo, dayaw ken gloryam amin Apo Dios, gaputay ayaten da ka itinaga na Jesus dawaten mi amin dagitoy, amen, amen. Thank you Lord. Sapa in ka makita ngadat sangwanan ti kantina mangitang tangan iti Hinebra tay sukan daytoy ti kapena tuwing ka masabat iti kalsada anyan na pungay ti matana hatras sa bangte ti panagnana kaput siya buken mariwana o gayim ko sayang tabiyag mo no perjim lang kaput bisyo mamati ka ken Hesu Kristo ket masagbayam naranyag ko numay ti tiyempot panagsusweldo kapuyog nati barkada na mapanagod time akun kunada uray awan kanen dagiti Alawin kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta. Kahit kuman nga kablaawan, nagiti aming nga da, sibsiba iti radyo da iti daytang nga kunday nga pan nakiadamanin kada tayo, or ipay kadagiti agbuy-buy dito live streaming, na impuso nga panagyaman ko, kini Sister nga Marinold Sumera, Blessed Morning Pastor, and all of us, Ophelia Gorospe, Good Morning Pastor, Sister Jennifer Caro na imbag, ken nabindisyonan nga agsapam Pastor, ken aming nga anak iti Dios, na mambiron Sir Alex, iti maminsan pa'y, na impusuan nga panagyaman kumanin ken kada kayo nga agasawa, talagang bendisyon kayo kakabsat. Or ipay ken Sister nga Rosbel manung boning apostol dita San Guillermo Isabela na imbag agsapayo, Sister Jinky Racal, Good Morning Pastor, and TCMR family, God bless po. Thank you Lord. Sister Mila Cabanyero, Brother Danny, kini Lola Lolo Jose, kini Lola Sigun, good morning kada kay amin dita Gulak Tifon Quirino, Sister Josephine Salazar Uton, ayan, blessed morning po dita hospital, madamang mabaling adatakan na kabsat, so nga kadagiti kakadumitan imbag nga agsapa damat. Well, imbag nga agsapang pastor kuno naman ng Wilson nga Nueva, ken Pastora Joy iti pamilyam, thank you Lord iti panagtarabay mo kanyami iti kunana aging gana agmalam, hallelujah, amen kunana. Sister Anja Aquino, kat Madam Pibuyas, Sister Gemma Basug, wonderful day with the Lord, everyone, good morning Pastor and family. Sister Angie kunana, blessed day everyone. Maribel Galam, good morning Pastor, listening from Kabugao, Aglipay, Quirino. Ma'am Amy nga Bukarin, have a wonderful day Pastor kunana, kini Sister nga Teresita Malagayo, blessed morning po Pastor Lawrence and family, at sa ating lahat, God is good all the time. Kini Sister nga Teresidita Alejo, giyaman nakakabsat iti panagdengegyo naman pa yata kay balasiw iti taong madalat na may singsingit yung latak kabsat nagdengeg iti dating nga programa. Kini Sister ko nga Nieda Salazartan, good morning. Reply kini Sister nga Shirley Salazartan, ayan, very supportive dagiti kakabsat ko iti dating nagsapa. Well, horify kini Sister nga Ma'am Robelinda Arok Agustin, good morning Pastor, have a blessed day. Kini Rodolph Ancheta, good morning po Pastor, God bless. Sister Leia Cabanyero,
kunana ngayon napukaw. Imbag nga agsapa tayo amin nga awan labas na. Kay Filamir de Jesus sa tina na miss ko. Okay, Pastora Pinet na Solito, Bunagan, kuna na blessed morning po Pastor, God is good all the time. Rosemary Abad, kuna na blessed morning Pastor, watching from Ilagan. Good morning Pastor Lawrence and family, God bless, kuna ni sister nga Mercedes nga Montimayor, Rizalina Madrid. Amen, thank you Lord. Pastor Ricky, kuna na amin Lord, we can do all things through Christ our Lord, kuna na agboy madama magiguguyan ni Pastora aming galam. Okay, amen, praise the Lord. Kuna sister Merced nga Montimayor, Ross Padilla, good morning po. Pleasant morning po Pastor, kuna ni Pastor nga Ami Galam. Rosbel Apostle, amen. Good morning Mamberon, amen. Kuna Filamir de Jesus, amen, hallelujah. Kini Pastor, kini brother nga Artur Velasco, kini ti pamilyam na imbag agsapayo dita Rizal Rosabela. Kini tingalinang Melchor, good morning Pastor, God bless. Ma'am Robilindaro Agustin, Pastor Marcy Dita Magno, Sister Lina Esteban, Mitch Pimentel Balinbin, kuna na amen. Inkar Balanag, amen, amen. Kuna naman sister ko nga ni Eda, oripay kini sister nga Lili Adawagi, Mary Jane Rosario Imus, kuna na Melbert Agkawili, Reyna Lanosa, kuna na praise God, hallelujah, kuna na sister nga Angel na imbag agsapang Pastor. Thank you manan ti mensahe nga inaldaw nga makapabilag, makapabak ng kuna na di kami kada kami kuna nang inaldaw manan. Thank you Joy Alejandro, Pastor Alex Ritwa, Gemma Basug, Sister Lily Dawagi, kay Angel Arellano, Filamir de Jesus, kay Vernice Abara, Ruth Buena Cuenca, Sister Lily, Pastor Ricky, George Umipig kuna na medyo kurang ti oras ang kakamsa nagyamit tiyag kini Pastor Sir nga Chad nga Joaquin, good morning. Romeo Lopez Linyan Jr. amen. Lina Esteban, good morning kada kay amin kakamsat, kurang ti oras tayo nagyaman nagtipan na kadayo tila so 30 minutos. Lawrence Salazar na ibagal daw iti Miyerkules. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama.